thobela wa o lela mo ke go itse Kumwenda mo Falbanka 1642 salera ngwalla ntate Moremi and then ba re botsa gore tle pitšeng tše kgolo ra ya pitšeng tše kgolo ra kra ntate ka kapa ra kra ntate Moremi ra ba tlhalošetša mathata ka mo gae malabedile ha te gateletswe ke ntse ke robetse mo mpetong ke le wa di ka mo ka moreng nna ka bona kolobe ntsho e tsena kolobe ntsho e tsena ha tshwantse gore ke tsoga ke palwa ke go tsoga ha ke kgone selo ebile kolobe re ga ke sa e bona e feletsela jana mo mpetong wa ka kolobe ye ntsho koko o e bone magama kae ke bone tsatsi le le one fela ya rapa ya timella sa ruri e sa le o e bona e tsena go ba le ge e tswa o e bona ga ke a e bona e tswa ke bona go tsena ga yone e feletse mo mpetong wa ka ne re sa robale ka mo gae go tsamaya dilo mo masenkeng mo go sa robale re sa kgone go robala le nte mokgekolo a re sa la e bona re sa le gone o tsena kolobe ka mo kamoreng a wa mokgekolo wa robala dilo di gabotse and then tate Moremi sa la tla ba tlo epolla dilo and then since gona mo aowa go a robalwa go sane mathata ra leboga re re ska ba ga Kumwenda fela ntate Moremi a thushe ba bangwe o ne batho ba ne le mathata ke a mo leboga modimo a mo okeletse matšatši a bophelo